Hello guys, kuno tawana di kuno mungsan bagi tawana di nong bagi chung tu phai chung. Te wan nai thong na chung sini short film khimani. Nai di tawn tawn tera rok bai chung short film khimani tera rok na dol ti. Boy chung khaja bindas nor nai chung khadan tap ti. Nong ni bagi tu phai chung tik ko nai. Te sab sab mai tong nai cái đấy. Kenapa? Coklat apa nih mas? Karena goya. Aku nak ke pos tadi. Sorry.